Tere hommikust! Mul on hea meel, et sain lõpuks kasutada seda sooja pesu, mida ma olen kõik need 2 nädalat kaasa vedanud ja isegi mitu korda mõelnud, et saadan need ära, et pole neid ju vaja. Aga eile õhtul telgis täitsa läks vaja ja isegi siis oli natukene jahe, et olgugi, et päeval on siin 32 kraadi, siis õhtud lähevad ikkagi jahedaks, alla 10. Tänane plaan on ilmselt kas 27 kilomeetrit või siis 40+. Et vaatame päeva peale, kuidas enesetunne on ja see on ajendatud ka peamiselt sellest, et need majutuskohad siin praegu lihtsalt joonistuvad selliselt välja, et siin ei ole väga palju rohkem valikuid. Mõtlesin, et räägin ka midagi kasulikku siia vahepeale, et kuidas siin koha peal elu jalu on ja sularaha kasutamisest. Ma arvan, ma võtsin kaasa, kas oli 350 eurot sularaha ja kui ma ei eksi, siis mul on mingisugune 150 eurot veel alles. Ehk et on olukorrad, kus tahetakse sularaha ja peamiselt poodides või kohvikutes on nendeks olukordadeks need juhud, kui see summa on alla 10 või 15 euro. Et olenevalt kohvikutest on need erinevad. Ja et kui tuled kahekesti, siis praktiliselt alati saad selle 10 eurot täis ja saad rahulikult maksta kaardiga. Siis on mõned alberged, mis tahavad ainult sularaha ja seal need summad on suurusjärgus 15 eurot voodi eest. Ja siis, kui võtta koha peal see pakutav Pilgrim's Meal või see õhtusöök, siis selle eest veel lisaks umbes teist sama palju või tihtipeale siis on see niimoodi välja kujunenud, et maksad voodi eest sulas ja siis lähed nagunii välja sööma ja siis juba suure tõenäosusega saad maksta ka kaardiga. Ehk minul seda sularaha välja pole olnud vaja võtta, mul on veel seda alles. Ja liiga palju ilmselt ei ole mõtet seda ka kaasas tassida, sellepärast et jah, igas väikeses külas pangaautomaati ei ole. Aga ma kujutan ette, et kui sul on 100-150 eurot on sul kaasas, siis igal juhul jõuad sa järgmise pangaautomaadi juurde, isegi sellisel juhul, kui sa kõike pead vahepeal maksma sularahas. Et võrdlemisi positiivselt on see läinud, kaarti on saanud kasutada, kordagi pole probleeme tekkinud, ehk et ei maksa siis liiga suurt varandust endaga kogu aeg kaasas tassida, et saab pangakaardiga väga edukalt hakkama. Olen kohe jõudmas Shahaguni ja see muraal peaks siis olema The Way filmist, kus mängis Martin Sheen. Siin on ka midagi, mida liiga tihti Eestis ei näe ja selleks on automaadi, ma ei tea, kuidas seda nimetada, poeg siis. Eks siit saad omale osta midagi kiiret söögi tegemiseks, juua, pähkleid. Miks mitte, jah? Aga tuul on siin mõnus, müristab, ähvardab, et äkki hakkab sadama. Ma loodan, et minust läheb see mööda. Aga kui ei, siis ei. Igal juhul olen jõudmas, ei teagi, kuidas seda hääldatakse. Jälle eestipäraselt on Shahagun või midagi sarnast. Praegu ei ole sellest kuidagi küll aru saada, aga keskajal oli see Shahagun Lyoni kuningriigi juures tähtsuselt teine linn, selle Lyoni enda järel siis.
ja kuningas Alfonso VI siis käis õppimas siin. Ja midagi temaga tehti siin veel ja kuidagi ta oli väga tänulik selle eest. Ja ajal siis, kui ta oma vennaga kakles selle trooni pärast ja kui ta võitis selle, ehk siis sai siis kogu selle Lyoni kuningriigi kuningaks, kui see vist nii võis enam olla, siis igal juhul ta väga pidas seda Šahakuni meeles ja külvas üle erinevate rikkuste ja muude võimalustega. Et see kunagi omal ajal oli väga oluline jõukas linnake, aga nüüd on ilmselt vajunud see natukene unustuste hõlma. Siin aga jagatakse ka poole tee sertifikaati ja ma saan aru, et mingisugune kirik on teinud natukene isetegevust, et see poole tee sertifikaat ei ole nagu päris see, aga ikkagi inimestes elevust tekitab ja nad käivad seda siin küsimas ja kirikust otsimas. Et nii palju siis sellest linnast me siit liigume edasi. See on natukene nõme, et on alberge silt ja kollane nool. Üldine kollane nool tähendab seda rajamärgistust. Siin on 3 teed. Ja nüüd siis pean mina välja mõtlema, et kas see kollane nool on nüüd mõeldud alberge jaoks või on see, mida mööda läheb ka rada või tegelikult rada läheb kuskilt mujalt ja see on lihtsalt siuke väike petekas, sest mõned päevad tagasi, vist oli isegi eile, kui ma läksin mööda ühte nooli ja jõudsin üldse baari juurde. Et tasub alati kaart käe pärast hoida. Ise kasutan seda Camino Ninja kaardirakendust, mul siiamaani on töötanud. Et võta kaardi lahti, kohe hea vaadata, et kuhu poole tee läheb ja millist tuleb võtta. Ja tulebki välja, et see alberge juures olev kollane nool ei olnud õige, siis ma jalutasin otse edasi ja siin on nüüd siis näha, kuidas samasugused kollased nooled jätkuvad. Mingil hetkel siin nüüd toimus suurem teede hargnemine. Valida oli laias laastus 3 erineva marsruudi vahel. Esimene neist oli mööda selle suure tee äärt, suuresti nii nagu sai eile jalutatud ja läheb täna ka nagu samas vaimus. Ja selle eelis on see, et ta läheb läbi 2 või 3 nagu väiksema linna, kuhu siis inimesed saavad ka ööseks jääda. Et väga paljud teevad seda 20 kilomeetrist otsa, alates sellest, kus ma eile olin. Mõni teeb seal 28 ja väga vähesed seal siis teevad 40, kui üldse. Nii palju, kui mina küsisin ja kuulsin, siis ei kuulnud kedagi. Siis ehk enamus inimesi valib selle peamise tee. See kõrvaltee vist on kilomeeter pikem, aga peaks olema natukene rohkem vaheldusrikkam. Nii nagu mul ka siit selja tagant on näha, et oleme jõudnud nüüd siia põldude keskele autoteest kaugemale. Ja ma arvan, et see tee läheb siit ka sarnasel moel edasi. Mis see siis minu jaoks tähendab seda, et suuresti on ära otsustatud, et täna tuleb 40 kilomeetrine päev. Ja vaatame, kuidas sellega läheb. Sest ühest küljest neid kilomeetreid on siin Mesetas lihtne teha. Sellepärast, et tee on nagu võrdlemisi madal, aga samas teistpidi on jälle see oht, et kui liikuda nagu samas tempos nagu ka ülejäänud inimesed, siis võib-olla mingite inimestega meeldib rohkem suhelda ja harjud juba koos olema ja kuna nende tempo ei ole juba joos sama kiire kui mul, siis ühel hetkel on jälle see kinni jäämine, et siis tuleb otsus, et kas minna edasi või liikuda nende tempos. Ja need tempod on niivõrd erinevad, et kõige õigem on ikkagi minna omas tempos, teha oma asja ja siis vaadata, et kelle ja milliste inimestega siin poole tee peal kohtub. Iga päev toob uued probleemid ja väljakutsed. Nüüd ma olen nende sirgete pealt maas, olen siin põllu vahel sellise punakama, pruunikama pinnase kattega tee peal juba pikemat aega. Aga siin põldude vahel on see häda, et päike paistab täpselt lagi pähe, 26 kraadi, võib-olla isegi rohkem.
ja tuult väga palju ei ole. Ja eile ma kandsin lühikesi riideid. Panin küll päikesekreemi, aga kohe põletasin ka omal vasaku käe niimoodi küünarnuki ära, et täna on meil siiamaani valus. Ehk, et kes siis on tulemas siia, siis enamus ajast on päike selja tagant või siis põhimõtteliselt paistab lagi pähe. Ehk päikesekreem on üks asi, mul oli see kõige tugevam, aga sellest üksi jääb väheks. Ehk soovitav on ikkagi piirata kas või päevade lõikes seda saadava päikese hulka ja kanda mingisuguseid pikemaid, õhemaid riideid. Sellepärast, et kui ühel päeval saad natuke rohkem päikest, siis järgmisel päeval saad jälle ennast natuke rohkem katta ja lasta sellel kehal sellisel moel taastuda. Vot selline päikese tarkuse teadmine siia, et enamus, mis põletada saab, on ikkagi tagumine pool, sääred, käed, kõnnid siis see küünanukk ja kõik, mis siia tahapoole paistab. Põllud mõlemal pool teed on jäänud samaks, küll aga see pinnase kate on vahetunud asfaldiga ja see tee läheb siit otse edasi ja siis üle selle künka. Ja ma arvan, et mul seda teed on veel siit 8-10 kilomeetrit minna, seega on mida oodata. Aga kui ennem rääkisin rahast, siis ma mõtlesin, et ma samal teemal jätkan. Tee ja kohvi on siin üldiselt samas hinnas ja varieerub seal 1,60 ja 2 euro vahel. Coca-Cola jääga siis 0,33 on tavaliselt 2 eurot. Pooleteist liitrine vesi, oli see liitrine? Täpselt ei mäletagi. On ka 2 eurot, et kui ei taha kuskilt vetsust vett võtta või need avalikest joogikraanidest. Siis majutus. Siin on küll ka nendes giidiraamatutes on kirjas, et on 8 eurot ja 9 eurot ja nii edasi. Ma arvan, et kõige odavam, mis ma olen saanud, on tõesti 1 korra ja see on olnud 9 eurot, aga siis see oli ka selline magala stiilis ja võrdlemisi spartalikes tingimustes ja pigem ka vist mitte kommunaal, vaid mingisuguse usuühenduse poolt juhitud alberga. Selles viimase osas ma võin kahtleda, aga igal juhul see oli üks odavamatest. Kõige kallim on olnud just need esimesed, mis on üle Pürenee mäestike. Orisson, seal maksis kas oli 45 eurot koos õhtusöögiga. Ja see õhtusöök, kui ma õigesti mäletan, siis oli pool sunniviisiline vabatahtlik. Kuigi ma arvan, et sellest tegelikult oleks saanud ka keelduda. Ja see õhtusöök tavaliselt on seal ise oma 15 eurot. Ehk et siis 30 voodikoht, 15 siis söök. Ja sinna keskele siis jäävadki kõik ülejäänud, et see majutus varieerubki sealt 13-st alla 20-ni. Mõnes kohas on tulnud maksta 1 euro juurde voodilinade eest. Ja siis on muidugi see söögiteema, et päris mitmed kohad on sellised, kus ei ole toidupoodi kõrval või kui on, siis on hästi pisikene, kus on ka samuti kallis.
ja midagi toitvat süüa sealt väga osta ei saa. Et siis need alberged teevad ise, aga see hinnaklass ja stiil on sama, et on kuskil 15 eurot keskelt läbi, mõnikord pluss-miinus 14-16. Ja pakutakse siis 3 käiku. Tihtipeale on, näiteks eile esimeseks käiguks oli pasta tomatikastmes, siis teiseks käiguks oli kana tomatikastmes ja siis magustoiduks saime jäätist. Nii, mis veel rahast? Siis mingisugused saiakesed on need bocadillod. Need on üldjuhul seal 4 ja 6 euro vahel. Kuidas ja oleneb, mis kraami sinna vahele paned või lased panna. No ja siis need üksikud saiakesed, mis on olnud, need on ka seal euro kandis ja natukene peale. Ja tegelikult ega siin väga palju rohkem kulutusi ei olegi. Mille peale sul kulub? Tavaliselt kas siis hommikusöök on 3-5 eurot. Mõned kohad pakuvad, mõned mitte. Aga seal on see kellaaja teema, et mõnes kohas on see 7-8. Ehk tihti jääb see võib-olla natukene hiljaks. Et siis nendel puhkudel seda ei võeta. Ja siis hommikuks tihtipeale see esimene külake või kohvik on nagunii mõne tunni kaugusel. Et selle kannatab ära ja piisab mingisugusest batoonist. Siis ongi, mida iganes hommikusöögiks süüa tahad. Tavaliselt mingisugune saiakene, tee, kohvi. Vahepeal sirutad jalga. Pärast mõnda tundi jalutamist teed jälle ühe tee ja kohvi, võib-olla ühe saiakese. Õhtul siis maksad oma ööbimise eest ja õhtusöök on siis selline toekam. On ka muidugi variant see, et valid sellise alberge, kus on olemas köök ja kus on ka mingisugune pood lähedal ja siis vaaritad ja teed ise seal köögis omale süüa, keerad mingi pasta või muu lihtsama toidu kokku. Ma olen seda ainult ühe korra näinud ja siis ka see vanapaarik arutas, et neil läks 3,60 läks see asi maksma per nägu, mis on loomulikult odavam kui 14 eurot, mis see õhtusöök maksab. Aga no lihtsalt sellised on need valikud, et siis sa oled jälle palju rohkem piiratud, et kas sa pead seda toidukraami kaasas vedama, pead seda toitu kaasas vedama, pead valima neid albergesi. Ühesõnaga on võimalik saada hakkama ka odavamalt, aga laias laastus mulle tundub, et selline matemaatika 50 eurot päev on täiesti selline, kus saad teha peatuseid, võtta kohvi, teed, saiakest, ööbida ja süüa õhtust nii, et ei pea raha lugema ja selle summaga peaks kõik enam-vähem välja tulema. Ja võib ka juhtuda, et sul tegelikult kulub vähem, et see võib jääda sinna 35 kanti, oleneb päevast, aga siis saad endale teinekord lubada midagi natukene paremat. Et siis selline lugu nende rahadega, kui midagi ei rääkimata või kui midagi huvitab rohkem, siis anna aga teada ja kui ma ise seda ei tea, siis proovin selle siit vähemasti teiste käest välja uurida. Aga mina praegu jätkan seda jalutamist siin täiesti üksluisel maastikul. Ma ei saaks öelda, et ta on igav, aga samas see Galiitsia võiks ka juba tulla ja saada siit Leonist ja sellest mesetast juba läbi.
Nüüd ma saan lõpuks aru, mismoodi see niisutusagregaat töötab. Kõik need eelmised mõtted, mis mul eilses videos olid, või isegi videos ennem seda, on täiesti valed, sellepärast et nüüd ma lõpuks näen, et see torn seal taga, see on statsionaarne, aga ta liigub ringi ratast ümber selle torni 360 kraadi. Ma näen siit neid rattajälgi, mis siit on niimoodi läinud. Ehk ta mingi mehhanismiga ilmselt kuidagi seda rataste liikumist koordineerib. Selle on siin kõik insenerid juba välja arvutanud ja tõenäoliselt samamoodi õhtul, kui on vähem kuumust ja vähemat veeaurustumist, siis käib see agregaat 360 kraadi ringi ratast ümber torni ja seeläbi tegelikult niisutab ja katab ära ikkagi päris suure ala. Ma arvan, et ma olen julgelt üle 2 tunni mööda seda teed juba kõndinud. Ma näitan, mis mu ümber on. On põllud, veel rohkem põlde. Kuskil kaugel paistab paar puud, paar majakest, siis on veel põlde. Ja täpselt selline ongi see viimased 2 tundi olnud, ilmselt rohkemgi. Ja ma vaatasin, et mul on sihtkohta veel minna 13 kilomeetrit. Ehk ma olen suhteliselt kindel, et need järgmised 13 kilomeetrit ehk 2,5 tundi lähevad suhteliselt samas joones mööda seda punakat põldude vahelist hooldusteed ja otse. Nii et vasakul kui ka paremal pool on need vaatamisväärsused juba sellised, mis on mitu päeva tagasi ära vaadatud. Kuigi seda niisutusagregaadi asja, selle mõtlesin alles nüüd välja, nii et päris kasutuse siit kaudu tulek ei ole olnud. Kuigi kui ma saaks minna ajas tagasi, siis ma tõenäoliselt oleks ikkagi läinud mööda seda igavat põhimarsruuti ja just igavat jutumärkides, sellepärast et ega see ka see mingisugune pidu ja pillerkaar ei ole. Aga ainuke vahe selle põhiteega on see, et jah, ta ei ole autotee ääres, aga seevastu on siin põllud ja siin ei ole mitte kedagi. Et tegelikult selle põhitee ääres oleksid olnud kõik need inimesed, kes täna alustasid ja siis lähevad nendesse eelnevatesse linnadesse. Aga siin on täiesti ihuüksi juba, ma ei tea mitmendat tundi. Siin peab valima, et mis hetkel seda enda ümber näitamise videolõiku teeb. Aga tund aega hiljem on ümbritse enam-vähem samasugune. Ja mis ma selle jälgimisel mõtlesin, on see, et kui hoolikalt vaadata, mis on su ümber, siis võib väga vabalt juhtuda seda, et jalutad 2 tundi edasi ja saad enam-vähem täpselt samasuguse pildi. Et ega siin liiga palju ümberringi ei muutu. Olukord on endiselt muutusteta. Tee, mida mööda kõndida, ihuüksi, põllud ühel pool, põllud teisel pool. Kell on siis saanud 3. Siit on veel 9,9 ehk siis peaaegu 10 kilomeetrit veel minna, mis teeb siis tänase päeva kogu pikkuseks 40 kilomeetrit. Miks 40? Ega seal head põhjust ei olegi. Lihtsalt ajapikkuse miinimumkilomeetrite kogus on kuidagi kogu aeg kasvanud. Et nüüd sellist 20 kilomeetrist päeva kui üldse teha ei taha, et see pigem läheb juba siin enam-vähem 0 päevana arvesse. 25
on enam-vähem selline, mis saab 12-ks tehtud, natukene peale. Ja siis ongi küsimus, et mis edasi. Ja praegune see Albergede matemaatika joonistas niimoodi välja, et seal 30 lähedal ühtegi ei olnud. Ja siis tuligi otsustada, et kas 28 või 40. Ja seekord siis langes kaalukauss selliselt. Rong. Midagi nii huvitavat polegi tänaval näinud. Selline väiksem talukohake on selle kohta palju öeldud, aga pole enam sellist ka näinud. Mingisugune koer augub seal, mingisugused lehmavasikud on aedikus. Ja ilmselt on selle traktori omanik ka kuskil. Kohe varsti saab täis 11 tundi jalutamist ja 40+ kilomeetrit. Ei ole päris täpselt kokku löönud, aga ta on midagi üle 40. Ja mida nüüd siia lõpupoole, seda rohkem vaatan seda Google Mapsi, et kas ma nüüd olen kohale jõudmas? Kas ma nüüd olen? Google Mapsi andmetel on veel 1 kilomeeter jäänud, 13 minutit. Kui ma vaatan enda ringi, siis siin ei ole ühtegi indikatsiooni selle kohta, et siin kilomeetri kaugusel oleks mingisugune külakeskus ja restoran, baar, kus saaks siis sealsamas olevas Alberges ööbida ja ka õhtus süüa. Kus ta siis nüüd ilmub siit kohe selle sama künka tagant välja ja siis ongi ainult 500 meetrit jäänud ja laut on seal samas. Enam oli päris hästi tunda seda aroomi, et siis põhimõtteliselt laudast mõnisada meeter ja põmm külakeskuses restoranis. Kui see nii on, ma loodan, et on, sellepärast, et väga palju rohkem ei viitsi küll enam jalutada. Ja oligi täpselt niimoodi. Kõndisin veel 50 meetrit edasi, natukene üle selle nuki ja seal samas all ta tõenäoliselt paistabki. Peab olema see, siin ei saa olla midagi muud. On see külasse sisse jalutamas ja ma ei hakka siit väravast sisse minema, aga pilku püüdis selline surnuaed. Et kõik on siin kivist. Erinevaid ikoone, väga puhas. Midagi teistsugust. Ma arvan, et see on esimestest surnuaedadest, mis ma siin külade kõrval ka sellisel moel näen. Ilmselt ma neid näinud olen ka varem, aga just on pilku püüdnud. Aga nüüd ongi niimoodi, et ümber selle künkaharja avardub see küla. Et kui ennem oli näha ainult seda poolt, siis tegelikult see küla avardub veel siia vasakule ja tegelikult seal samas kuskil all ongi minu see öömaja. Ja ennem kui ma unustan, siis hindadest veel ennem nii palju rääkimata, et pesumasin ja kuivati. Üldiselt on pesumasin odavam, tavaliselt on nii, et kas on 2 eurot ja kuivati 3 eurot või siis on 3 ja 4 eurot ja siis nendes suurtemates kohtades tegelikult olen näinud ka, et on ala 5 ja 7 eurot. Et üldiselt saab ikkagi võrdlemisi odavalt oma riided ära pestud ja ka kuivatatud. Ja kuna minul on 3 paari riided kaasas, et siis kui mingil põhjusel eelmisel õhtul jääb pesemata, oht on, et ei kuiva ära või ei jõua, mis iganes, et siis tegelikult, kui sul juba 2 komplekti riided on, siis on mõistlikum need ära pesta ja ka kuivatisse panna. Ma siin just näen nüüd
ma arvan, et need on need vanad veinikeldrid. Need on võib-olla siis need, mida on nimetatud eelmises kohas bodegadeks, aga ma ei ole neid õnnestunud filmida. Ehk tegemist on siis sellise mäe sisse ehitatud keldritega. Ja siin me näeme neid 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja nii edasi sinna ülesse poole. Et tõenäoliselt neil siin on neid keldreid omal ajal olnud siin mäe sees, nii nagu meil kortermajades on keldribokse. Aga nüüd lähme vaatame, kus mul see alberge on. Kell on 5. Teeme ära omad toimetused. Ilmselt on ka õhtusöögi aeg ja vaatame, kas veel midagi kaamerasse jõuame püüda. Aga juhul kui ei jõua, siis täna on olnud võrdlemisi pikk päev. Need alberged on päeva lõpuks kõik tegelikult ikkagi väga sarnased. Tingimused on võrdlemisi ühetaolised, igal pool saab pesta, igal pool saab magada. Lihtsalt mõnes kohas on need voodid ühtepidi ja ühe asetusega ja teises teistsugused. Et eks kui on midagi erilist, siis ma filmin. Aga kui on midagi täiesti tavapärast, siis lõpetame selle praegu siin ära ja näeme järgmises videos. Tšau!